Ngelingeni lide laqalisa iphulo ebekusoloko kuthethwa ngalo ukususela ngo-1962. Umtyhi omkhulu ke kubantu basezilalini abasakha amanzi emilanjeni. Akumashumi-24 ekhulwini amakhaya asebenzisa amanzi angacocekanga kweli phondo. Ukhetsitsa amanzi. Kunjani bakude? Kukude, kukude gqitha. Kukude kakhulu kangoba thina siyaqasha imoto. Ngale mali ingekho yepeyi. Eliphulo lamanzi kulindeleke ukuba lidala amawaka-waka amathuba engqesho, kodwa abanye abasenalo nelo themba. Uyakhumbula ke msasazi bana kunyaka ophelileyo sasike sanoqhankqalazo kuzovotwa. Zezi inkokheli ze-ANC futhi zathembisa abahlali bayovota, kodwa kunanamhlanje njengoba nilapha nangoku akabikho nto icacayo. Elinye lalamadama elaselalini lizokwakhiwa ngakumlambo iDzidza kwaye liza kuncedisa ekuphehleni umbane, amanzi okusela nokutya nasekunkcenkcesheleni. Kodwa amafama afuna lamadama akhiwe ngaxeshanye. Sinexhala kona into bana izinto zalapha eburhulumenteni zike ziyekwe phakathi. Amakhaya aliqela kulindeleke ukuba afuduswe ukuvulela indlela ulwakhiwo lwedama laseNtabelanga. Nangona inkosi zisonwabele sesigaba sokuqala seliphulo, nazo zifuna iNtabelanga nelaleni zakhiwe ngaxeshanye. Inamba yabantu abaza kuchaphazeleka abasecaleni kwedami bathe bayi-65. Sithuka thina nje bani sisho uba ngawaliqalela idama sinalwazi thina njengoba silapha elalini. And futhi ngosibana sinalo nodananyana esinalo kuba sasinokuthetha-thethana nokubonisana namakhosi sizawucela uba waba noko xa kuqaliswa kwelinye icala nakwelinye icala mabe khona into enziwayo. Urhulumente ucela abahlali ukuba babe nomonde njengoko iseninzi imali edingekayo kulwakhiwo lweliphulo. At the moment, the idea is that 2 dams will be built, one at Ntabelanga and another at Laleni. But it would be incorrect to create an impression that it will be possible to build both dams at the same time. Construction work does not work that way. And also, it is important to emphasize that for as long as we are in this process of looking for funding, it depends on how much funding we are able to access in order to determine which work we can be able to do. Bangamashumi-20 abantu abaqeshiweyo kwisisigaba sokuqala. Esi sigaba siquka ulwakhiwo lwendlela eya kwilali yasesiqhunqweni kunye neofisi. Kwiindaba ze-SABC ndingumfundisi waMhlekude eMpuma Koloni.